Гаджиты Автандил рамбылдта Приэльбрусийы хӕххон дугъы турнир. Чемпионаты ӕрӕмбырд кодта 800 спортсмены ӕппӕт дунейӕ. Ерысты уӕлахиздзау ссис 61-аздзыд ирон Гаджиты Автандил. Уый 46 километры дистанцийыл ахызт фараст сахатмӕ ӕмӕ сси фыццаг йӕ кары къорды. Ахӕм хуызы дугъты архайд у энтузиазм, спортивон цымыдис, ӕнӕниз цардыуаг ӕмӕ ӕмбӕлтты хӕстӕджыты разӕнгарды хос. Чи зоны, мӕ дӕнцӕг ӕвиппайды нӕ разӕнгард кӕны, фӕлӕ адӕймагмӕ цавӕрдӕр хъуыдытӕ ӕвзӕрын кӕны, алкӕй дӕр хъӕуы ӕвдисӕн, ӕнӕниз цардыуаг кӕнын зын кӕй нӕу, уымӕн, фӕбӕрӕг кодта Автандил. Йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ ма турниры архайдта Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ минӕвары, 47-аздзыд Хъазиты Елбрус ӕмӕ Абысалты Анатолий. Уыдон архайдтой къайджын къӕпхӕны иууыл даргъдӕр дистанцӕйы 109 километры. Архайджытӕ дистанцийыл ахызтысты дугъы дыууын фондз сахатмӕ ӕмӕ бацахстой ӕртыккаг бынат.